Bizle şimdi canlı bağda Qırımtatar Milliy Meclis reisimiz Refat ağa Çubarov. Selâm aleyküm, Refat ağa. Hayırlı aqşamlar. Refat ağa, esas mevzularğa keçmezden evel, şimdi bir qaç daqqa evelsi, böyle 15 daqqa evelsi bir haber peyda oldı. Men onı oqumağa ister edim. Cemaat faali işğal etilgen Qırımdan Teyfukov, Teyfuk bey yaza ki, Mansur bey Teyfuk yaza ki, Сегодня в городе Саки жительница города Кемерово совершила акт вандализма над памятным камнем, который расположен при въезде в город со стороны Симферополя, на котором изображен крымско-татарский символ тамга и написаны строки из Корана. Взлезши на свой автомобиль, она пыталась сбить поломесяц молотком. После того, как молоток сломался, достала другой, что говорит о заранее спланированном акте. Все это сопровождалось оскорблениями в адрес крымских татар и религии. При попытке скрыться с места преступления автомобиль не завелся. На место прибыли сотрудники полиции, запрещавшие фото и видеофиксацию. Ждем адекватных действий со стороны правоохранительных органов. Dep yaza cemaat faali. Ne tüşünesiz, nedir bu siziñ tüşünceñizge köre ve böyle adekvat bir reaktsiyanı beklemelimi? Şimdi öyle şeyler sirek sıq ola işte, bazı kişiler digerlerine kendilerin böyle bu istemediklerini bile saqlamağa olmaylar ya da bir sıñırda tutmağa olmaylar da ve digerlerin medeniyetinen ya da tarihinen ya da dininen bağlı simvolları yıqtırmağa, bozmağa tırışalar. İşte bu Saqqa kirdigimiz vaqıt Aqmeçit tarafından çoq yıllar evelsi Qırımtatar Milliy Meclis ve Saq yerli meclisler tarafından orada böyle bizim qırımtatar tamğamız ve Saq şeeri yazılmış böyle bir abide şekilinde bir körümli bir tiklenmiş edi orada. İşte oraya bu Kemerovo şeerinden deyler da, o qadar ögreneyik şimdi, bu qadın işte çoqçunı alıp bu bizim tamğamızı, oradaki taşlarnı bozmağa tırışa. Polis keldi, bizimkileri kördiler, çağırdılar. Şimdi menim haberim olğanına köre, o qadını polise alıp gittiler. Oraya bu Eskender Belâlov ve birisi de Ervin degen oradaki ruslarnen işbirlik yapan kişi keldiler. Amma er bir şeylerni şimdi haber olaraq dağıtmağa yasaq ettiler. Menimce, bu olğan olayını çoq bildirmege kerek etrafqa da. Şimdi bu cinayetni yapqan qadınnı hasta deyip, böyle cezadan saqlamasın. Aha, menim bilgenime köre, siz endi bir aktsiyanı ilân ettiñiz, keliñiz bu qadınnı tapayıq dep, malümatlarnı qıdırayıq dep, doğrumı? Böyle internette böyle şeyler ola da, men dedim ki, keliñiz da bir bir-birimize yardım eteyik, rus tilinde bunı yazdım ve eger bu qadın Kemerovodan olsa, ögreneyik familiyasını, adını, yaşağan yerlerini bilgi alayıq. Çünki belki de hastadır, Alla bile, amma hasta adam araba rolünde biñler kilometrini basıp bizim Vetanımıza keldi ve kendisini o qadar pis alıp bara. Bir ögreneyik, boş bıraqmayıq dedim. Arqadaşlar çalışalar. Ne, onı da zaten, sayğılı dostlar, siziñ de bir de bir malümatlarıñız olsa, lütfen internet ağlarında mına aydınlatıñız, malümatlarıñız olsa, bunı seslendiriñiz, kösteriñiz. Diqqatınızı çekmeye istedim. Orada bir vatandaşımız, eger şimdi yanlışmasam, Lütfiye hanım allem yazdı. Dedi ki, işte böyle yapılğan yaramazlıqlar o kendi başından peyda olmay. Bunı hasta adam da yapabilir. Amma neden yapabilir? Eger yapabilir, eger etrafta böyle bir bilgili bir milletke ya da onıñ dinine qarşılıq kösterilse, alıp barılsa. Şimdi Qırımda qırımtatarlarğa qarşı o qadar bu işğalci akimiyet böyle iftiralar, böyle işte istememizlikler köstere. İşte bu qadın hasta olsa böyle, bu hastalığını böyle bilesiñiz çalıştırmaq içün ille bir tepme kerek edi. Bu tepme yapılğan işte rus işğalcilerin qırımtatarlığa alıp barğan bütün bu basqınları. Burada terroristler, burada bilmeyim ekstremistler, burada Qırımtatar Milliy Meclisi. İşte baqsınlar arqadaşlarımız da böyle şeylere ve biraz ay bunı bir hasta qadın yaptı deyip boş bıraqmasınlar. Bunı rus devleti yapar.